Arpannermik anguniagaqartarpunga. Arpannermik anguniagaqarnissaa uanga ajornartinngitsorujuuara. Soorlu nunakka arpakkaangama taanna nuannertunik misigiffigisarpara soorlu kiffaanngissuseqartutut eqqissinartutullu allarpassuarnillu misigisarpunga tassani nunakka arpakkaangama. Soorlu assersuutigisinnaavara immaqa isikkivimmik. Soorlu isikkivik nuigukku nuannertorujussuusarpoq tassani nunakka arpalluni aamma allaarneequtiginngimmat aqqusinermi. Nunakka arpattarluni nuannequtaa isikkivimmi qanersuarluunniit isiginnaariarsinnaavugut. Aasakkut aamma nuannertorujussuusarpoq sualummik seqinnertumik. Alianaattarnermut isikkivigittorujussuulluni. Tikilluaritsi. Peqatigiiffiliornissatsinnut. Siullermik eqqarsaatigiinnarnikuugaluarpara CrossFit aallartikkusullugu maani. CrossFit maqaasillattaaleriarakku Sisimiuni CrossFitittarnikuugatta nuannertarnermut. Taava eqqarsaatigineruluttuinnarlugu una qaammat aallartilaartoq immaqa. Taava hallimut oqaloqatiginnillattaariarama. Taava paasivara peqatigiiffiunani ajornartorujorujussuusoq. Halli 10-mut 800-qarami taavalu qaammaterpaaluit taama ingerlassagaanni akisoorujorujussuusussaagami. Taavalu en time-iinnaq imaattortarnaviannginnami. Taavalu allanik periarfissani, soorlu katersortarfiit, atuarfiit, hallit katersortarfiit, taakkua tulluutinngivikkakkit halli inersuartaa atorusullugu, pissutigalugu arpannerit ilaatittartussaagakkit CrossFitimi immaqa tamatigut, CrossFit tamatigut, taava halli paanitaa kisimi tulluukkami, hallimiittussagutta peqatigiiffinngortariaqarpugut, taava taamatut isumaqarpoq. Taava siullermik imaakkaluarama peqatigiiffinngortariaqartugut paasillugu peqatigiiffiliorusunnanga, peqatigiiffilerusunnanga, sianigisaqarnanga, peqatigiiffimmi akuunikuunanga taamaallaat ilaasortaaginnartarnikuullugu soorlu timersoqatigiiffinni. Taava eqqarsaatigileriarakku soorlu taama arpatsitsigami 24 tiimi, siorna. Siorna arpatsitsigami soorlu tassani aamma misigereernikuuara peqatigiiffinni qanoq assorornartigisoq. Suliassarparparujorujussuit peqatigiiffiusuugaluarami immaqa ajornannginnerarannguamik suliarisimasinnaasaraluakka soorlu sponsorissarsiornikkut. Soorlu assersuutigiinnarlugu KNI-mi tapertikkumavugut peqatigiiffiunnginnatta killeqartorujorujussuarmik taamaallaat tapiisinnaapput. Soorlu taanna assersuutaannaavoq aamma allarpassuaqarpoq. Taava eqqarsaatigilerlugu peqatigiiffinnguinnarniarlanga, peqatigiiffinngoruma CrossFit aallartissinnaalissaaq akeqanngitsumik, kisianni soorunami peqatigiiffimmi akeqalaartassaaq, kisianni kommunimi tapertittalissaagut arpatsitseqqissaguma ajornanngitsuaqqamik, ajornanngitsuaraaqqamik arpatsitsisarsinnaalissuunga, sponsorissarsiornerit ajornarunnaassapput. Taavalu sorpassuit soorlu aamma assersuutigiinnarlugu arpattartut ataaseq allaqatigiillattaarlugu oqarami aamma peqatigiiffiliorniaritsi Kalaallit Nunaanni arpattartut unammiuaarsinnaaneq ajorput peqatigiiffik ikippallaarami. Taava peqatigiiffiliorniarit taamani kaammattuisaartorujussuuvoq peqatigiiffilioqqusillutik. Taava tassa peqatigiiffiliortussanngorpugut aamma CrossFitiinnaanngitsoq aamma aasakkut ingerlanneqartartussat Banneri silami. Hej. Saarmooniun. Tavit ina aapinga ujarassoq. Paasineq ajugara oqartartut pinngortitami nukimmik aallertoq. Uanga taanna paasisinnaanikuunnginnakku ima. Angalaartarluta, angalaartuaannarpajulluta kisianni pinngortitamut. Taavalu pinngortitami nukimmik aallertoq sunaasoq nalullugu. Taava arpannermi, nunamut arpattarninni taanna paasinikuuara. Pinngortitami qanoq nukimmik aallertoqarsinnaatiginersoq qamuuna nuannertumik. Nunakkut arpakkaangama taanna assut misigisarpara. Timersuut sorliit aalluppigit? Arsarneq, arpanneq, taakkua marluk tassa maannakkumut aalluppakka. Immaqa oqarsinnaavunga inuunera tamapajaaq arsarneq massakkumut aalluttarivara. Taava ukiut kingullerni arpanneq taanna aamma aallutilernikuuara. Taakkua marluk nuannarigaarakkit arpakkaangama misigisarpunga arpanneq timersuutinik nuannarinerpaajuara. Kisianni arsaraangama aamma imannak misigisimasarlunga, naa, arpanneq nuannarinerusinnaanngilaq arsarnermik. Immaqa tamarmik nuannarivakka taava, taamani misigisarpunga. Tassani sungiusaruma taanna nuannarinerullugu. Aappaani sungiusaruma taanna nuannarinerullugu. Peqatigiiffik Atissaannik nassaarpunga. Friariup siunnersuutaa Siku Cross. Taanna siullermik ujartueqqaalerama Aabowinik misissuigaluaruma, misissuigaluaruma. Taava Uummannartaqartoq soorlu nalinginnaasuugallarama imannak oqaraanni Uummannami arpattartut peqatigiiffia. Taava nalinginnaavallaarpoq, atorneqarpallaarpoq, alutornarnerulaamik immaqa torraarneqassaaq. Taava allattuisaarlunga, allattuisaarlunga qallunnguit. Taava ila qangali kikkut tamapajuit maanimiut qallunnguanukartarnikuupput timersortartut. Taava allarpassuillu. Taava Siku Crossinngorpoq. Immaqa takuteqqaarsinnaavara logossaa, logoliortitsereernikuugama Rini Designimi ullumi piareerpoq. Isumaqarpoq, aajuna ilisarnaatissarput. Siku Crossi suminngaanneernerput takuneqarsinnaavoq. Taavalu una isumaqarpoq imaluunniit iluliaravoq. Taanna iluliaravoq. Taava una imaalluni qulaatungaa imaanani. Pissutigalugu timersornermut soorlu aamma anguniagaqaraangatta iluliat itsinerujussuallit imaat atorneqartarput soorlu anguniagaqarutta, angusaqarutta, soorlu immaqa oqarutta, iluliaq isigigaangatsigu itsinera takusinnaaneq ajorparput. Nalusarparput qanoq iluliaq angitiginersoq. Nalusarparput qanoq itsinerujussualik immaqa mikisuunnguaq taamaallaat nuissasoq. Taanna isumaqartillugu. Iluliaq isigigutsigu itsinerujussualik takusinnaanngilavut timersornermi piffissaq qanoq annertutigisoq atornikuutiginerippoq anguniakkatsinnut, qanoq ilungersortigisoq takuneqarneq ajorpoq, qanoq sukataartiginersugut, qanoq trænertiginersugut, tassa uaniipput. Taamaallaat inuit takusartagaat aajuna angusarput. Taamatut isumaqartiinnarpara Taavalu taariarmat Uummannamut kaperlattartumeeriaratta aamma taanna torrallataasoruinnarpara. Taava ukua sinaaniittunnguit imaattoq CrossFitimi atorneqarsinnaasut soorlu. Taava Friariup nammineq isumaqartippaa nukittooq akersuuttoq ilaa. Taava tassa taamani pinngoriataarpoq. Taavalu Uummannami sikusartutuaalluta immaqa nalinginnaasumik suusussaagaluaq Uummannami arpattartut. Taava Uummannami taarsiullunga siku. Taava torraaginnarpoq taamatut. Aana aamma nukattarfipput. Taava killormooraangatsigu tassunga aamma nukarutta. Taava takanunga uagutsinnut tungaanut. Kisianni massakkut killormoorparput. Aputeqalaarnermut qaqissagutta immaqa ikuun kisianni. Arpannermi anguniagaqartarpunga. Arpannermi anguniagaqarnissaa uanga ajornartinngitsorujuuara. Soorlu oqarutta immaqa arsarnermi anguniagaqassagutta immaqa anguniagaqartariaqarnerusarpugut qaffasittunik. Soorlu immaqa una ajugaanissaa, una unammisaarneq imaluunniit taakkua arsarnermi anguniagaqarnerusarpakka. Taava kisianni arpannermi anguniagassat assigiinngitsorpassuusarput. Uannut. Soorlu assersuutigisinnaavakka sukkanerulernissaa anguniarsinnaavara minutsit taakku. Taava aamma saniatigut kilometerit qassit anguniarsinnaavakka, taava aamma soorlu oqarutta arsarnermitut una ajugaassuara unammineq. Aamma arpannermi aamma unamminernik aamma anguniagaqartarpunga. Tassa anguniagarpassuaqartarpunga aamma unamminerniinnaanngitsoq sungiusarnernilu, soorlu aaqqissuussinerni aamma massakkut misilittagaqalaalerninni anguniagaqartarpunga, tassa soorlu una aaqqissuukkukku soorlu anguniarsinnaavara peqataatilluartoqarnissaa, taava peqataasut nuannisartinnissaa, tassa taakkuunerupput nuannisartinnissaa taanna pingaarnerpaatittuaannarpara soorunami. Pingaaruteqarnerpaatut immaqa taasinnaavara siulersuisunik taassussaagatta, siulersuisunik inissitsiterigutta, qinersigutta siulersuisoqalerpat, taava naggataatigut immaqa siulersuisunngortut ataatsimiikkunni aatsaat aamma soorlu malittarisassakkujuit, paragraffikujuit sanassuaat. Taava ullumikkut maaniippugut pissutigalugu siulersuisunik inissitsiterissagatta, taava anguniakkat eqqartussagatsigit qanoq imaqarsinnaanersoq atia saqqummiullugu, tassa taakkuunerugami. Siulittaasoq tullia aningaasat allatsit. Tassa. Taakku siulittaasunngornerpa? Siku ila. Torrak. Ilaa. Ittullersortaasariaqassuutit. Aana. Ilaa. Illit siulittaasut tullia. Siulittaasut tullia. Illit siulittaasoq. Ajunngilaq. Automatiskimik inissippasippoq. Takusinnaagaangakku periarfissamik tunillugit, soorlu periarfissamik nammineq aamma taakku anguniagaqarnissaannut soorlu tunigaangakkit. Taavalu angusaqartut takullugit qanoq nuannaartigisoq assorujussuaq taanna misigiffiginikuuara aaqqissuussani immaqa siullerpaami. Imaat. Qanoq nuannaartigisoq, qanoq attorteqqatigisoq aamma uanga nammineq attorteqataallunga. Tassani nuannertorujussuuvoq assut. Arpanneq sorpassuarujorujussuarnik imaqarami. Aaqqissuussat annertuut imaluunniit annikinnerusinnaasut unammiuaarneq timersorneq suut peqataaffiginikuuit? Aaqqissuussaarpassuit immaqa uku taasinnaavakka soorlu Sisimiuniikkallarama Tour de Sisimiut. Taavalu tassa Sisimiuniikkallarama aaqqissuussaarpassuarnik peqartarpoq. Soorlu maajip peqqissuusami arpatsitsinerit ataasiinnaanngitsut. Soorlu Anuani suleqatigalugu arpatsitsinerit soorlu taanna assersuutitut taasinnaavara. Taava arpatsitsinerarpassuit tassani peqataaffigisarpakka. Taavalu Nuummi eqqaalaarsinnaavara immaqa taanna Kangnu Race. Nuummi arpanneq nunakkut. Aamma taanna peqataaffiginikuuara. Taava soorunami aamma takorloogaqarpunga nunanut allanut aamma nuannerunartitsisorujussuuara. Arpakkiarnissaq suli taanna misiginikuunnginnakku. Taavalu aamma Sisimiuni maraton ilaaffiginikuullugu. Namminermi illit aaqqissuussaqarnikuuit? Aaqqissuussaqarnikuuvunga Uummannami pigama aaqqissuussaqarnikuuvunga tassani. Immaqa nunatsinni aamma nalunnginneqalaarpoq. 24 tiimi siorna aaqqissuukkakku kræfti akiorniarlugu ukua katersuiniartunut ikiuuteqataarusullunga aamma. Taanna qujanartumik aamma tupaallaatigisanni soqutigineqarluartorujussuuvoq. Naak Uummannami arpattartoqarpallaanngikkaluartoq 55. Eqqaamavara 55 arpaqataanikuupput, allaat aamma ima soqutigineqartigaaq Nuummi maannganngikkaluarlutik Nuumminngaanniit nammineq tapersersueqataallutik namminneq ilaajumallutik aamma ilaasoqarnikuuvoq. Taavalu aamma Uummannap nunaqarfianinngaanniit ilaasoqarnikuulluni. Aaqqissuussarisimasat uterfigilaarutsigu kræfti unitsilli 24 tiiminik arpatsitsineq. Tassani aaqqissuussereeravit arlaannik assingusinnaasumik siunissami eqqarsaateqarpit? Immaqa assingusutut taalaarsinnaavara. Taassuma kinguninngua takorloornikuugakku aamma Uummannap sikusartuummat. Taavalu takoreerlugu qanoq soqutigineqarsinnaatigisoq aaqqissuussara takorloornikuuara. Immaqa nunatsinni assigineqanngingajattut Kangerlussuaq maraton una eqqaassanngikkaanni, sikukkut halvmaraton taanna eqqarsaatiginikuuara Qaarsuninngaanniit maannga Uummannamut 21 kilometeriugami. Taava imatuunngikkaluaq Qaarsuninngaanniit Uummannamut kisianni siku ila aqqutaa apeqqutaasarami taava 21 kilometerinngortillugu taanna aqqutinnguaq atuarutsigu 21 kilometerinngorpoq apuuffissatsinni Uummannamut Qaarsup nalaaninngaanniit taanna Halvmarathon eqqarsaatigivara aamma piviusunngortinnissaa takorloorsinnaavara sikussanersugut apeqqutaaginnarpoq. Neriuutigiinnarpara taanna. Tassa qivittup iluani apuuppugut ornittorput. Uummannami nunakkut arpanniaraanni. Aqquteqannginnami taava qivittup iluani aqqutaa ajorpallaartarput kisianni qaangerniaraanni aqqutilittaarami taava tamaanga killiinnarpugut. Issilaarpoq taamarsuunngitsoq. Amerlilaarluni immaqa. Taava. Alianaarpoq isikkiviginnermullu. Tassa taanna oqartartut pinngortitami ukiut aallertut. Uanga paasinaasarnikuunnginnakkit qangali. Qanoq isumaqartarnersoq. Kisianni uanga nunamut arpattalerama taanna paasinikuuara. Qanoq pissarsinartigisoq. Eqqissinartoq. Soorlu susinnaalluniluunniit. Tassa peqatigiiffik nutaaq pilersippara ateqartoq Sikuk Cross. Taanna ateq siunnersuutigineqarnikuuvoq nunaqqatitsinninngaanniit maani Fria Fleischiamik. Taava Sikuk Crossi tassaavoq arpattartut peqatigiiffiat, taava aamma saniatigut hallimi crossfittertartut, crossfittertartussat. Taava taannaavoq sapaatip akunneranut marloriarluni crossfittertalissapput, piumasut kikkulluunniit immaqa tulluunneruvoq inuusuttuaqqanik utoqqasaanut immaqa. Crossfittertitsissasoq taava aamma silami arpannerni aaqqissuussartussaalluni. Soorlu immaqa eqqaalaarsinnaavara aamma maajimi peqqissuusoq taanna kommuniminngaanniit suleqatigerusulereernikuuaa Sikuk Crossi. Taanna pissanganarpoq aamma. Taava saniatigut aamma maanimi tassami isumalluassapput silami arpatsitsinerit siullermerninngaanniit ikanninngussapput. Oqarputit nunanut allanut unammiarneq siunissami eqqarsaatigalugu. Suna anguniarniarlugu oqaatigisinnaavigit massakkut imaluunniit isertuuppiuk? Naamik, isertuuttariaqanngilaq. Berlin Marathon taanna pilerigivara. Soorlu kammalaatikka aamma oqarfigillattaareernikuuakkaluunniit tassungarta nuannerunarnermut. Taavalu una maratoni, Berlin Marathon tusaamasaalluni assut soqutigineqartarluni, ornigarneqartarluni nunarpassuarni. Taava maratonili misigereernikuullugu ajornaqutissaqannginnami. Nuannerunartorujussuuvoq peqataaffigalugu misigalugulu inuppassuit akornanni arpaqataalluni. Qaqugu taanna piviusunngussaaq? Ukiuni tulliuttuni piviusunngoriaannaavoq, aappaaguusinnaavoq, oqarfiginikuuakka kammalaatikka aappaagu taakugaaqisaq imaluunniit aappaaguagut kisianni oqarnata una ukioq kisianni. Tassa ukiut tulliit taanna ornissinnaavara aamma taannaqqissavisariaqanngikkaluarpoq. Kisianni tassa maraton misigiumaarpara aamma arlaannik nunani.